Хазых пайрамының программазында олғаннарға 1 километр чӱгӱрерге, улуғларға 4 паза 6 километрге сыданарға киректелген. Полған на кізі хазығы алай кӧңні хоостыра чӱгӱрген. Нация крозы осхас чӧрімнер ӧӧнінде туртухчатханнарны кӧӧктірер оңдайлы кирілчелер. Кӧбізі позының кӱзіне ізенминче, алай кізі соны халарынаң уйатча. Сынында чон аразына сыхханнар иң пастап посты сынапчалар. Спортсмен нимес, а ондағы, получается, оздоровительный бег. Меге идея, что мында не главный результат, а главное участие, что постоянно и кізі кӧп, и хотя кӱн хайдағ кӱн, наңмыр чаапча, и кізі кӧп. Тігі чыл, мне кажется, меньше полған, а пу чыл кізі кӧп, наверное. Конечно, и хазығың кӧп вообще, и настроение. Ну, мына алды чӱгӱрерге мин тренировался профессионально, ам как любитель. А пӱӱн минің оолғым чӱгӱрді, Тимофей, ағаа 5 час, пастағызын чӱгӱрдібіс. Че хомай чӱгӱрбеді, мағат чӱгӱр алдынҷа килген. Таныхтир кирек, хазых хайраллар чӧрімнер паза аймах марафоннар Ағбанда чыл сай алғыпчалар. Анзы идӧк город ӱлгӱлері тынағ орыннарын чахсыландырчатханнаң палғалыстығ. Пӱӱл ниик атлетиканаң айғасчатханнарға асфальттығ наа чоллар тимнелгеннер. Аннаңар пеер аалҷылар кил парарға тың хынчалар. Пӱӱл Ағбандағы чӱгӱріске 1500 кізі чыылысхан. Тиксі Хакасияда тізең хазых хайраллаҷаң чӧрімде 4000 азыра кізі араласхан. Чыл сай мында постарын сынапчатханнар хаҷанох сизініп алғаннар. Азых метке читкеннерге празднина сыйых читірілче. Нация крозын таңмалапчатхан танығлар синің пӱӱнгі чиңізіңні кӧзітче.